mesdames et messieurs, apre tan d'atant, apre de mwa, de mwa d'atant, vwasi nou revini avek zot show prefere, biensir, Badinaz, prezante par Save Mart. Mwa, zot trouve, nou pe fer show la, nou pe kontign fer show la, me selman nou pran tou bann mezir saniter, nou port nou mask, nou met nou hand sanitizer, nou pe gard nou distans avek piblik kan nou pe fer badinaz la. Me nou ariv enn sitiasion kot nou bizin aprann viv avek sitiasion e nou bizin kontigne e nou esey res safe. Donk, seki pou arive mintnan, se ki nou pou ena enn challenge e de partisipan. Enn partisipan pou Bizo ek lot la, sak semenn, pou ena enn nouvo partisipan. Ek zordi, nou ena enn kamarad avek nou ki apel Po, ki pou vini pran par zordi. Me sak semenn, nou pou sanze. Ek pou ariv enn ler osi kot nou pou invit manm piblik pou vinn pran par avek nou. Donk, zordi, ki ete challenge, ki ete pinision, mwa, zot kone, si bann la pa reysi fer challenge, zot pou gagn pinision. Ek si toulede reysi fer challenge, se mwa ki pou fer pinision la. Donk, san pli tarde, mesdames et messieurs, anou koumans nou show Badinaz, prezante par Save Mart. La, avek mwa, mo ena mo de partisipan. Dan mo gos, nou ena Bizo, e dan mo drwat, nou ena Po. Eh, ou fou? Drwat laba, gos isi. Sa mem, to drwat, mo drwat, drwat, gos, sa pa inportan. Seki inportan an se moman, se ke challenge ki mo ena pou zot zordi, kouma mo dir zot vinn an linz lekol, mo abiye an blan. Challenge ki mo ena, kouma zot kone, lekol inn rantre, ek lekol, nou pa pe al toulezour, nou pe swazir zour. Donk, zot bizin avek enn dimoun, dir li ki zot inn rat zour lekol, ek zot bizin dir li zot paran pa pe krwar, donk telefonn zot paran, zot papa pli presizeman, koz zot papa, ek dir li ki zot pe koz, zot pa pe koz manti. Zot bizin konvink sa dimoun la, fer li koz ek zot papa, ki pou mwa. Di moman li koz ar mwa, mo dir se enn prank, zot gagne. Si zot pa reysi konvink sa dimoun la, normal, alafin, zot pou ena pinision, ek si zot reysi, normal, se mwa ki pou ena pinision pou fer. Donk, zot pare? Wi, mo pare. Pare? Kas dan tar. Ale, donk, sa napa premie, twa to enn nouvo, twa to enn abitie de Badinaz. Nou al avan, montre li kouma fer sa. Alor, mesdames et messieurs, san pli tarde, anou al fer nou challenge. Fini pe ale la. Madam, bonzour, mo ti kapav gagn enn minit avek ou, silvouple? Anfet, ou kone, lekol inn rantre la. Toulezour, pena lekol, kouma dir, bann zelev ale enn zour, enn zour, se pa zot zour, se pa ki zafer. Me mo pa ti kone zordi pa mo zour lekol. Mo'nn ale, bann la dir pena lekol pou mwa zordi. Me aster mo pe dir mo papa, li pa pe krwar mwa, li pe kriy ar mwa. Ou ti kapav koz ar li enn kou pou mwa, silvouple? Non, mo pa koz ar li. Mo pas ou li lor telefonn e koz. Non, non, mo pa koz ar li, napa problem la. Madam, silvouple, madam, koz ar li. Non, non, be plito fer lekol, koze plito. Ale, ale, mersi, mersi. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro, gro lekonomi. Ah, misie Bizo. Ou'nn fer enn zefor, ou'nn trase, koupe, ou'nn fer enn zefor, me malerezman, ou'nn al mal swazir osi, be mo'nn napa rod ou. Be kouma ou santi ou la? Mwa, mo bien zordi, mo fit zordi. Fit, parski taler ou dir mwa, taler enn ti mama ou dir mwa, Ki dir ou mwa la mem? Hein? Mwa. Mwa? Wi, taler ou pou dir mwa, ou pou dir mwa ankor, ki pou to pinision la, parski la, enn touzour, la nou pou gete, ou trouve kouma sa pase inpe la. Fe! Ou pare la ou? Wi, pare. Ale, mo swet ou enn bonn sans, mo espere ou reysi, la, li kapav fer tousel, sinon, zot de ansam pou bizin fer pinision la. Alor, mesdames et messieurs, san pli tarde, anou al get Po fer sa challenge la. Bonzour, misie. Wi. Silvouple, enn ti minit ar ou. Kwa? Enn ti minit ar ou. Wi, ok. Anfet, mo'nn al lekol zordi. Wi. E lekol inn sanze la, enn zour ale, enn zour pa ale. Wi. Mo'nn ale, pa mo zour zordi. Lekol met mwa deor, mo sonn mo papa. Mo dir mo papa kouma be, bann la pe anpes mwa rant dan lekol. Ah bon. Li pa pe krwar mwa, li pe kriy ar mwa, li pe rod bat mwa tou. Ah, ok. Kapav koz ar li enn kout? Kot papa? Non, mo nek sonn li, koz ar li enn kout. Kot la, ok. Pran trwa boutik. Boutik. Pran trwa boutik, bon. Nek koz ar li enn kout. Avek kwa? Alo? Alo, wi. Wi, bonzour. Wi, ou garson, sa, wi, wi. Ou garson pe koz ar mwa la. Alo, ou pe tann mwa? Wi, mo pe tann ou la. Non, ou garson pe koz ar mwa la, enn misie, non, mwa, li dir mwa ti al lekol, e bann la anpes li rantre, pou gagn ti problem ar li. Li may bou la, li may bou la. Wi, li may bou la. Wi. Me non, li ve retourn lakaz li, apre rant dan lekol, demin ki li rantre. Oh, pas so zour. Parski li dir mwa, parski mwa pe krwar li, kone, li inpe larake, sa la garson la, li. Ah, bon, pena, non, demin so zour, demin. Li abitie sove lekol, sa la, be samem kan li dir mwa, mo pa, kouma mo apel ou, misie? Ah, mo pa anvi parl ditou. Misie Disten. Ale, ale, nek met li dan enn bis, silvouple, parski li, tansion li sove, sa la, so latet pa tro bon. Ale, pena problem, pena problem. Ale, ou fer retourn lakaz la. Ale. Non, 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 ale, ou fer. Ale. Ale, pran bis to rantre, zom. Mersi. Anfet, ti enn prank, sa. E bann kamarad la, li em sa. Ou kone AB Production, lor YouTube? Wi, wi. E laba, e ti kamarad isi la. Ale, pena problem. Ou pa mind nou met video la? Non, pena problem. Alright. Wi, sa ti enn Ale. Problem ant sa. Ale. Sa demann tou. Ale, mersi boukou. Ah, misie Po! Well done, ou resi enn bon dimoun ki, mo dir, inn pran ou par, inn soutien ou, vedir, inn fer ou konfians. Bann bon dimoun ena dan Moris, hein. Bon, la, kouma trouve, twa, to premie fwa to vini, mo bien kontan to pran par ek to'nn resi to challenge. Me seki interesan avek aster la, la, se ki ena enn dimoun akote mwa ki pa'nn resi. E kan pa resi, kan pa resi, ena enn pinision. Ek pinision zordi, se ke la, kouma zot trouve, mo devan Save Mart. Save Mart, se enn plas kot zot kapav gagn tou bann komision a enn ti pri ek gro, gro lekonomi, kouma nou dir. Ek osi, bann zafer lekol, tousala, bann zanfan kapav vini chek li. Zot kapav vini chek li, Save Mart, zot kapav gagn zis tou zafer. Save Mart, se plas ki zot bizin vinn pran zot bann komision. Ale, video la kontigne. E vwala, nou finn ariv ler pou nou pinision mintnan, medam e mesie. Donk, pinision sa epizod la, se ke Bizo bizin met sa rob la, al dan bazar Mahebourg ek aste gato. Donk, pa koz plis, mo les zot enjoy sa pinision la. Wi, enn kroket o dal, enn pate triangiler avek enn farata o dal. To demann kroket o dal, enn pate triangiler avek enn farata o dal. Enn, sa? Enn pate triangiler, to pe, non, ale, demann farata o dal. Pa met piman, pa met piman. Se tou? Wi, se tou. Sa pou twa. Wi. Super, mersi. Ale, se bon. Voilà, c'est comme ça que ça se passe sur Badinaz. Mo espere zot kontan video la. Pa bliye like, comment, share, subscribe. E nou zwenn mwa prosin, mem dat, mem ler, mem chaîne pour notre prochain épisode de Badinaz, présenté par Save Mart. Peace! Mwa bien pa, neke pa, mwa bien pa, neke pa, mwa bien pa, neke pa, mwa bien pa. Boul lerin. Mwa bien.